Go! Ano sasabihin? Ano pa? Ano pa? Gusto ka magbabakla? Spell niya na naglenda yung age. Sa puwet. Age. Age. Dali, Glenda. Age. A. Paul. A. P. P. Y. B. B. Puwet. B. Ay. Spell mo. Ayaw. I. Mahihiyain na, dalaga na. R. Ay, mahihiyain din. T. Ay, mahihiyain din. H. Ala. D. A. Y. Ano yung T? Happy birthday. Teacher. P.R. Tuldok. Ano susunod? J. A. Z. Ano kasunod? Ano gagawin nyo? Sasayaw.